Evin. Evin neredesin? Evini ormanda kaybetti. Göremiyorum. Aman Allah'ım. Ormanda kayboldu kızcağız. Evin neredesin Evin? Nereye saklandın? Acaba bu araba ağacın arkasında mı? Bakalım bir. Burada da değil. Aman Allah'ım. Kocaman ağaç. Kızımı gördün mü? Kaybettim onu. Hayır görmedim. Ama nasıl görmedin? Nasıl? Evin. Aman Allah'ım. Şu köprünün altında mı yoksa? Bakalım. Hey köprü kardeş, köprü kardeş. Kızımı gördün mü? Görmedim. Nerede? Ama, sandala binmiş. Evet, teleferiğe binmiş, köprüden karşıya geçmeye çalışıyor ırmağın üzerinden. Ne yapıyorsun sen orada? Gel buraya. Evet arkadaşlar, size kısa ama küçük bir şaka yaptık. Evin arkadaşımız burada teleferiğin üstünden karşıya geçmeye çalışacak. Başlayalım mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben sana yardım edeyim. Dikkat et, düşme kızım, tamam mı? Hop. Bay bay sana. Evet. Çok dikkatli olman lazım. Düştüğün an su çok soğuk. Evet arkadaşlar. Oh, macera da süpermiş. O suyun ortasına kadar gitti resmen. Aman Allah'ım. Kuş cıvıltılarının altında tek başına, yalnız başına teleferiğe binmiş minik bir kızın suyun ortasındaki durumunu izliyorsunuz şu an. Suda sanki bir hareketlilik görüyorum. Timsah mı yoksa o? Aman Allah'ım. Hayır, timsah değilmiş. Solucanın kuyruğuymuş. Evet. Orada havalar nasıl? Ya beni de al ya kızım. Zorlanıyor musun? Hadi ama bekliyorum seni. Daha hızlı. Şaka yapıyorum, şaka. Evet. Nasıl geldin sen ya? Yardım edeyim mi sana? İp atayım mı? Dur bakalım. Hadi gel artık. Evet arkadaşlar. Yardım için ip gerekebilir diye düşündük, halat. Yedek halat da getirdik. Bu arada ben düşmeyeyim. Halatın da burada, bakın. Evet. Çok eğlenceli geçiyor sanki orası. Evet, bekliyoruz seni. Oh, çok da güzel geliyor vallahi. Bisiklet turumuzu da tamamladık değil mi? Evet. Oh, keyfe bak ya. Ne güzel, küçük tekneye binmiş. Bisiklet turunu da yaptı. Ama çok üşüdük değil mi buraya gelmek için? Güneşli havalarda gelmek daha güzel. Aa, burada güneşli havayı bulmak için bayramdan bayrama belki. Bakar mısın şu havaya? Bulutlar toplanmış, sanki kar yağacak gibi. Ağaçlar yapraklarını dökmüş. Evet. Arkadaşımız teleferik tarzı sandalla derenin üzerinden karşıdan karşıya geçmeye çalıştı. Daha doğrusu göletin üzerinden. Nasıl geçti yolculuğunuz? Biraz yorulmuş gibisin. Karşıdan sana ip atayım, dur. Tut onu. Düşme. Halatımız düştü. Tut onu. Halatı tutamıyorsun. Düşme, dikkat et. Çok dikkatli olman lazım. Tut o halatı. Dur kızım, dur, ben sana gerçekten halatı atacağım. Gelmiyor. Dur, düşeceksin. Hayır. Maceramız. Evet, tut onu artık. Çok güzel. Bağla onu. Çabuk, evet. Oradaki oraya bağla. Evet, çekmem lazım seni. İpe değil. Tahtaya bağla. Bak, orada dayanak tahtası var. Evet. Şimdi çekeceğim seni. Geliyorsun bak.
Evet, yardım ettik. Karşıdan karşıya küçük kızı kurtardık. Bu haberi kaçırmayın sayın seyirciler. Evet. Gelebilirsin küçük kız. Bu küçük kızı karşı sınırdan buraya geçirdik. Nasıldı karşısı? Çok soğuktu. Köpekler vardı orada. Evet. Çok üşümüş. Hemen onu ilk yardıma alalım. Evet, seni hemen götürelim. Donacak gibi. İnanılmaz. Evet kızım. İstersen vedalaş arkadaşlarına. Ama yüzünü görmüyoruz. Donmuş gördüğünüz gibi. Hadi bakalım.